Ass-agi d timedyazin-nneɣ, timyuruyin-nneɣ i d-nemlal dagi di la page. Atta daɣ yiwet dagi tessken daɣ tiktabin-ines. Azul a weltma. Azul fell-ak, ɛeslama. Acu i d-tewwiḍ abrid-agi? Di tazwara, ad s-nini i umenhal-agi n la page. Anemhal, directeur, anemhal-agi n la page, Monsieur Aksay. Tanemmirt-ik ɣef tinebga. Voilà, nekk usiɣ-d ɣef sin n yidlisen-agi-inu. Amezwaru-inu d ammud n tmedyazt n temnaḍt n Buzgan. Wagi d tajmilt i rriɣ i tlawin n Buzgan neɣ akken ma llant. Imi tameṭṭut, nettat i d lsas, nettat i d ajgalemmas. S yis yal axxam. Nettat i yebnan axxam, ma ulac-itt, iruḥ kullec. Alukan ulac tameṭṭut-agi, tutlayt-agi-nneɣ i nettmeslay akka ass-agi, ur tettili ara ass-agi. Ur tettili ara. Tajmilt tameqqrant i tmeṭṭut-agi, ayen i d-hedreɣ fell-as drus. Ayen i d-nnan fell-as imezwura, ur d-ǧǧin ara acu ad d-nini nekkni. Yemma, ayen i d-neḥka drus fell-as. Drus fell-as, nekki tajmilt tameqqrant, ferḥeɣ aṭas imi d-jemɛeɣ akk ayen d-nnan, imi ddeqs, akken qqaren akken, nnefṣ ameqqran deg-sent, wwḍent akk leɛfu Rebbi. Ssawḍeɣ-asent leɛfu d ṛṛeḥma. Akka. Ma d wagi d wis sin i d-rniɣ, wagi diɣen d tamacahut i d-tḥekku setti zik-nni, yelli-s n Bu Iɣedwan. Rriɣ-tt-id i timawit ar tira. U tamacahut daɣen d tagi i ɣ-d-irebban, d tagi i yesdukkulen tawacult, d tagi, win yeɣran tamacahut-agi neɣ i d-yeqqimen ar ssis yiwen n yiḍ, amzun akken yekcem l'université. S teɣzi leɛmer ma weltma, ad as-teqḍeɛ Rebbi timeddalin. Ṣaḥḥit, ncallah yella wayen yessewjad ɣer zdat, ncallah d agerruj i sɛiɣ ɣur-i, ncallah ad d-yeffeɣ. Win kan yettbin d agerruj. Ṣaḥḥit, tanemmirt-nwen.